My beautiful people, another gbege don shele. Eh? This one really carry load o. No be small thing, my beautiful people. I just dey hear this one now. Now I say, wetin happen? Eh? Wetin be all this one? Una really need to relax o. Make una relax, listen to this thing wey I carry come today. As in, the matter long. E long, no be small. From wetin we just dey hear, my beautiful people, dey talk say Chioma Adeleke, as in the real wife of the Odogwu Davido, snatched Davido away from Sophia Momodu. Una fit imagine that kind thing? Na wetin dey trend now, dey talk say na Chioma snatch Davido away from Sophia Momodu. Say that Sophia Momodu originally owns Davido. Say Davido was planning to marry Sophia before Chioma came and snatched Davido away from Sophia. Hey, hey, my beautiful people, I tell una say this matter long. This matter long o. Before we go dive into this matter, scatter and pieces am, my people. If you are just coming across my video for the first time, please click on that subscribe button below to subscribe to my channel. And for those of you wey dey always come back to watch my video, I really, really appreciate you guys from the bottom of my heart. Thank you so much and may God bless you. Don't forget to leave your notification bell on o, so anytime we post new video, you'll be notified ASAP. So this matter wey I carry come today, like I tell una, wetin we just dey hear be say na Chioma snatch Davido away from Sophia. When I hear this one, I begin to imagine which of the Chioma, which of the Sophia, because the original owner of Davido, wey I know right from beginning, is Chioma. Whatever Sophia and Davido did initially, wetin dem dey do before na just knacking of kpekus. I don talk am tire for this my channel. For those of you wey dey follow my channel, I don talk am tire say knacking of kpekus, so no relationship between Davido and Sophia. So how come Chioma take snatch Davido away from Sophia? Na wetin I wan find out today. Because, my beautiful people, this matter, e just wear cover shoe, tie gele. This matter wear cover shoe, tie gele o. No be small thing, my beautiful people. So from wetin all of us know, we know say Davido true love was Chioma. The person wey be say Davido actually love na Chioma. Everybody know that one. If true true Davido was about to marry Sophia before Chioma came along the way and snatched Davido away from Sophia, why is it that we did not hear about it on social media? Na wetin I dey ask. Why we no hear am? Davido never come outside for one day come talk say, "I get anything with Sophia Momodu." For one day, he never come out come introduce Sophia Momodu to the public, to the world, say, "Na my woman be this o." But when Chioma came into the life of Davido, Davido openly introduce Chioma to the whole world. There is no means wey Davido no take introduce Chioma. Shey na Assurance Music, he introduce am on stage, he introduce am. He was so proud of Chioma. He was so proud of her. When you find good woman, you don find better thing. Na wetin Davido see. He was just introducing Chioma to the whole world. He wanted everybody to know that this is my woman. Na my woman be this. Even the time wey Chioma carry belle for Ifeanyi, Davido come outside, come engage Chioma for public, for the whole world to see. Say he don engage am. How many times Davido come outside come tell us say, "Na Sophia Momodu I love o, I get relationship"? If not Sophia wey dey force herself into Davido life. Sophia is the one forcing herself into Davido life, and Davido doesn't want her. One, she is not facially attracted to Davido. Davido himself come outside come talk am. Say Sophia Momodu is not facially attracted to him. Na person wey be say e dey find her way to the life of this small boy because she wants the fame. She's there for the fame. She's there for the money. Na the money na him she find come. So she was looking for all means to be in Davido life. She no come see, come decide say, "Oh, make I knack this guy akpako, make I knack am akpako, make I knack am kpekus, make I carry belle, I go take and hold that one. E no go fit do anything." Now e go carry belle for Davido, disappear, they no see am again. When pikin don reach like 5 to 6 or 7 months, now she come carry pikin come back, come tell Davido say, "I don get belle for you." Wetin you wan make Davido do? He cannot abandon his child. He now decided to accept the responsibility of that child. That is when the child is born and there will be a DNA test to confirm say na him pikin, which later he confirm say na Davido pikin. Now he come accept Imade as his daughter. So he cannot just throw away the mother. That is how Sophia Momodu enter into the life of Davido, into the limelight where people see am, know say, "Okay, this is Davido baby mama." Davido never had anything to do with Sophia. Na just knacking of kpekus because of say Sophia dey loose. Na knacking of kpekus wey e wan take trap Davido, wey be say e no work for am. Davido know woman wey e love, and that is Chioma. So how the Chioma now snatch Davido away from Sophia? Because na wetin Sophia dey portray, na wetin Sophia dey feel like say na Chioma open hand collect the thing wey belong to her. Because say Sophia don balance now, she don balance as person wey be say e don get husband. Even when e travel with Amanda, she dey show Amanda. When they travel with Amanda, Davido for Ghana, abi for one African country, I don even forget sef. Na im she come dey prove, dey show body like say I don arrive. Na me get Davido. Na me owns Davido. If I dey see your daddy, your daddy drew your tattoo on the body. He was just proving to Amanda as the co-wife say she don arrive, na she be first wife. Eh? Na wetin she dey feel like. Because of say Davido love his children, everybody know that one. Davido over love his children. Na the advantage wey these women dey use over Davido because of say Davido too love him pikin. So when I come dey hear this one say na Chioma snatch, they no even see wetin they wan talk. They say na snatch Davido away from Sophia. Chioma never did that. Chioma is the rightful owner, rightful wife to Davido, because na the person wey Davido truly love and person wey be say Davido really wan marry. Because initially, even before this marriage wey happen for this year happen, we hear say marriage bin wan happen for 2020 o, as far as 2020. Na im this marriage for don happen. If not for one or two issues wey bin go on that time, Davido for don marry Chioma since 2020. That is the true love, his true love, woman wey he want to spend the rest of him life with. So Chioma never had anything to do with snatching of Davido. Na Davido find love go for where Chioma dey. Davido love Chioma, Chioma love Davido. Na Davido find love go for where Chioma do go. How many times una don hear for this social media they come outside come do pay Davido had a time he wanted to pay Sophia Momodu's dowry. Una don hear am before? Or go do introduction for Sophia Momodu house. Una don hear? Every tribe get their own culture. Before person go even marry, whether Yoruba, Igbo or Hausa tribe, this bride price of a thing must be paid. It must be paid. You get relationship with man, you born pikin for man, no mean say the man must to marry you. Davido accepted his responsibility, accepted his pikin. That one no mean say he want to marry Sophia. Because of saying accept Imade no mean say he wanted to marry Sophia. His true love is Chioma, and na jealousy na im dey make Sophia Momodu dey feel like say na Chioma snatch Davido away from her. The whole truth be say there was never a time Davido came out to tell us that Sophia was in the relationship with him or he wanted to marry Sophia or anything like that. That is the bottom truth. So if there was nothing like that, if they no get anything like that, so if say Davido bin wan marry Sophia or any issue like that, I don't see any reason why Chioma snatched Davido away from Sophia. So all this thing na mere talk. It's high time Sophia Momodu rest. It's high time Sophia Momodu fans rest o, because you see Davido and Chioma, they are together forever. Chivido forever, nothing dey shele. All right, my beautiful people, our comment section dey open. If you know wetin you think concerning this video, make una go there, go tell us. Don't forget to always like and share my video and click on the subscribe button if you haven't subscribed to my channel. Thank you for watching, guys.